Malet. Iyo. Kini awak punyo karek-an surang nan paliang gadang. Ha? Betul. Jadi, inyo ado punyo anak surang urang. Betul. Aden ndak tahu bantuaknyo doh. Cuman ado foto waktu keteknyo. Nan kaba dicarito di urang, Tek. Iyo. Inyo sadang marantau kini. Iyo, nyo dek marantau. Kini kan wak ka pai ka tampeknyo ko, Malet. Baa nyo awak barangkek sajo lai. Fotonyo ado dek awak, wak cari sajo situ. Nah, kalau tu kecek Mak Katik nah. Ah, iyo, barangkek lai. Sidi, tolong ambiak fotonyo, Sidi, yo. Ambiak fotonyo. Yo, barangkek lai. Barangkek tu. Nah. Yo. Deh, untuang basobok jo lah jo anak karek-an ko ah. Lah lamo mancari anak karek-an, ndak jo sobok. Lah, barangkek lai lah. Nah, barangkek lai. Baco basmalah lah tu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang bana nyo. Godang lah. Godang ni. Deh, untuang sobok je lah ka anak. Amin. Iyo. Baamin sok lu, badoa sok. Kini di sidi Malin, wah. Iyo. Ambo mambaok anu, wah, mambaok ayam uleh-uleh dari kampuang untuak anak karek-an wak. Iyo, batua. Iyo. Mudah-mudahan paguno je deh. Untuang basobok, yo. Yo, kabanyo rumahnyo rumah paliang gadang di tampeknyo tingga tu, rumah paliang rancak. Iyo, kalau lai ado fotonyo, alamaik lai ado, wak cari lah. Iyo, wak cari so beko. Nyo kecek urang dakek-dakek ko rumahnyo mah, Malin. Iyo, ndak salah, belok kamari, yo. Nyo rumahnyo nan paliang gadang beko ko. Caliak so rumah paliang gadang. Paliang gadang beko, yo. Nan paliang gadang berarti untuang-untuang itu tu. Iyo. Pak Supir, beko ado rumah paliang gadang, baranti sia, Pak Supir. Yo, Pak. Kalau ndak salah, dakek-dakek siko. Iyo, kalau ndak salah, dakek-dakek siko rumahnyo. Lah pernah jadi? Dulu lah, dulu lah, dulu sai suak kamari tu. Iko nak. Ko rumah nan paliang gadang, yo. Yo, bara nan basobok, Pak. Rumah ko nan paliang gadang, Pak, nyo. Nah, Mak Katik. Yo. Ah, sampai kat dia nyo, Mak Katik. Alhamdulillah, basobok jo rumahnyo. Amin, amin, amin. Iko raso. Ko lai ka basobok anak karek-an, ah. Ungkuih Mak Katik tu, iyolah. Lah. Makasih, Pak Supir. Pak, makasih, Pak. Yo. Apo kaba, Pak? Pak. Dari ma, Pak? Ambo mancari anak karek-an, Pak. Anak karek-an? Yo, anak karek-an, ceknyo rumahnyo siko, Pak. Sia namonyo, Pak? Cek namonyo ndak tahu, ah, ketek. Kalau foto lai, Pak. Cek, cek, cek. Ah, tu. Foto, Pak. Foto, Pak. Foto, Pak. Iya. Nah, lai di dalam. Di dalam ya, Pak. Iya, itunyo, Pak. Iya, Pak. Iya. Makasih ya, Pak. Makasih banyak, Pak. Kau bantu rumah lah. Tapi anak merah tu kayo je. Tak ado urang dia. Ndak iko fotonyo doh. Iko foto sia nan ambiak ko. Tapi nan dakek lamari tadi, mangko ado dakek lamari tadi. Indak iko ko foto sia dang ko, ndak tantu den urangnyo, ndak iko anak karek den doh. Nyo foto tu tabaok tadi, pi ang kati nyo urang baok foto tu. Nyo urang di muko, iyo lah, nyo kan iyo, iyo urang tingga siko ko. Ah, cubo tanyo, antah ko iko jadinyo kadang. Iyo. Awak ado foto lamo mungkin. Iyo, tanyo. Iyo, cubolah tokok pintu tu. Pak. Iyo, Pak, kami nanyo ciek, Pak. Kami mancari urang ko ado, Pak? Ko urang ni, Pak. Oh, Pak Wali. Pak Wali. Wali mah. Wali ado, Pak. Wali nagari, wali urangnyo, Pak. Ko Pak Wali Kota Padang Panjang, Pak. Alhamdulillah. Jadi wali kota anak karek ambo kiro. Ambo dari kampuang, ambo lah lamo nak sobok anak karek ambo ko, Pak. Jadi nyo sobok ambo jinyo, Pak. Ko oleh-oleh. Ko oleh-oleh kami, Pak. Mak sia? Mak Ketik Bidin, Pak. Mak Sidi, Pak. Mak Sidi. Mak Malin. Oh, dari kampuang, Mak? Iyo, dari kampuang. Yo, cuman, Pak, Mak Apak lagi ado acara. Iyo, ambo tunggu sajolah. Iyo, ambo tunggu. Iyo, lah lamo taragak sangaik ambo jo anak karek ambo tu, Pak. Iyo. Tapi ndak ado Apak mangecek ado dunsanak mirip-mirip Mamak. Hah? Durako anak tu dikeceknyo, aden ko karek ayahnyo, mari keceknyo. Bialah Pak ko kato-katonyo, Pak ko sobok nyo. Awak lah 20 taun tu ketek awak tarakhir basobok nyo, Pak. Kini mudo tu kan kalau fotonyo ketek ado ko, Pak? Ko fotonyo tu. Ah, yo, liek lu, Pak. Ko ndak apak ko doh, Mak? Hah? Iko ayahnyo ko, Mak. Ayah. Foto sini, oh, kan. Iyo. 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 Oh, iyo, lain bantuaknyo, Mak. Iyo. Oh, iyo. Iyo, tapi bialah, Pak, beko kami tunggu, entah kok iyo, kok diakuinyo kami sabagai ayah keteknyo, yo, Pak. Cuman dek Mak baru tibo, iyo. Mak, oh, agenda Apak lah lamo, iyo. Ado sesuatu yang lain, mungkin agak lamo, Mak. Jadi, ndak apa-apa, Pak. Iyo. Nah, iyo. Makasih ya, Pak. Iyo, anak dek. Mantari awak urang Solok juo. Wakatu Ado raso ko. Salah sih. Salah, iyo raso salah rumah den. Meja tu tadi, dakek lamari tu tadi. Iyo kecek karek tu rumahnyo nan paliang gadang lagi. Iyo, awak tu nak basobok nyo lah 20 taun nan lewat. Iyo. Tu nyo katiko 40 taun nan lewat. Mungkin lah jadi ko nyo kini, wah. Bisa jadi rumahnyo samo, wah. Caliak lah. Iyo, mungkin tu mah. Bialah awak tunggu sajo yo. Bialah awak tunggu sajo dulu. Mudah-mudahan awak sobok inyo dah. Bisa dah, Dok, mancak. Ah, iyo, mancak. Dok, mancaknyo.